Na imatai ni vola i Pita, wase 1. Koi au ko Pita, na iapositolo i Jisu Karisito, ki vei ira era tiko vakavulagi ni ra sa dui sea ki Ponito, ki Kalatia, ki Kapatosia, ki Esia, kei Picinia. Era sa digitaki tu me vaka na nona lewa e liu na Kalou ko Tamada, me ra vakasavasavataki ena Yalo Tabu, me ra talairawarawa kina, me kureitaki tale ga ki vei ira na dra i Jisu Karisito. Me vakalevutaki vei kemudou na loloma kei na vakacegu. Me ia na vakavinavinaka vua na Kalou, na Tama ni noda Turaga ko Jisu Karisito. O koya sa vakatuburi keda tale me noda na inuinui bulabula, me vaka na nona loloma levu ni sa tucake tale mai na mate ko Jisu Karisito. Me da taukena kina na ivotavota sa sega ni ca rawa, a sa sega ni dukadukali, a sa sega ni malai mai, sa maroroi mai lomalagi me nomudou. O i kemudou sa maroroi ena kaukauwa ni Kalou, ena vuku ni vakabauta ki na bula sa vakarau tu me vakarairaitaki ena gauna mai muri. Ia sa ka oqo dou sa reki vakalevu kina. Ia ena gauna lekaleka oqo, ke sa yaga, dou sa vakararawataki ena dauvere e vuqa. Me sa kune kina na nomudou vakabauta ni sa vakatovolei. Me talei vakalevu sara ka talei vakalailai na koula sa caca rawa ni sa vakatovolei ena bukawaqa. Me ka ni vakavinavinaka, ka me dokai, ka me vakacaucautaki, ni na rairai mai ko Jisu Karisito. O koya dou a sega ni raica, ia dou sa lomana ga. O koya dou sa sega ni kunea edaidai, ia dou sa vakabauta ga, ka reki ena reki e sega ni cavuti rawa ka vinaka sara. Ni dou sa rawata na kena itinitini ni nomudou vakabauta, io, na bula ni yalomudou. Na bula oqo era sa taroga ko ira na parofita ka vakasaqara matua, o ira era sa parofisaitaka na loloma ena nomudou. Ni ra sa vakasaqara se gauna cava, se vakaevei na gauna sa vakatakila vei ira na Yalo i Karisito sa tiko ena lomadra, ni sa tukuna mada e liu na rarawa i Karisito kei na ka vinaka sara ena qai muri mai. A sa vakatakilai vei ira ni sa sega wale ga ena vukudra, ia ena vukuda era sa yaco me ra italatala ena veika sa qai tukuna mai vei kemudou ko ira era sa vunautaka vei kemudou na itukutuku vinaka, kei na Yalo Tabu sa talai mai lomalagi. Na veika oqo era sa gadreva ko ira na agilose me ra dikeva. O koya oqo mo dou qai vauca na tolo ni lomamudou, dou yalomatua, ka vakanuinui tiko me yaco mada na ivakataotioti, mo dou rawata kina na loloma ena kau mai vei kemudou, ni na rairai mai ko Jisu Karisito. Me vaka na gone e dau talairawarawa, dou kakua ni vakatauvatani kemudou kei na gagadre ca e liu, ni dou a lialia. Ia ni sa yalosavasava ko koya sa kacivi kemudou, dou yalosavasava tale ga ko i kemudou ena ivalavala kece ga. Ni sa volai, dou yalosavasava, niu sa yalosavasava ko i au. Ia kevaka dou sa masu vua, me vaka sa Tamamudou, o koya sa lewai ira yadua me vaka na ka era a cakava, ka sega ni digitaka vakailoa e dua, me sa ia ena rere na nomudou ivalavala ena gauna dou sa vulagi tu kina. Ni dou sa kila dou a sega ni voli ena veika e caca wale, ena siliva se na koula, mai na nomudou ivalavala sesewa dou sa rawata mai vei ira na nomudou qase, ena dra talei ga i Karisito, me vaka na lami sa sega ni ca e dua na tikina. O koya sa lesi e liu sa qai tauyavutaki e muri ko vuravura, a sa qai vakaraitaki ena gauna e muri oqo ena vukumudou. Ia sa i koya dou sa vakabauta kina na Kalou, o koya ka vakaturi koya cake tale mai na mate, ka solia vua na iukuuku, me sa i koya ga na Kalou dou sa vakabauta ka vakanuinui kina. Dou vakasavasavataka na yalomudou ni dou sa talairawarawa ki na ivakavuvuli dina ena vuku ni Yalo Tabu, mo dou lomani ira kina na veiwekani ena loloma tawa lasu, ia dou veilomani vakai kemudou ena yalo savasava kei na loma katakata. Ni dou sa sucu tale, sa segai ena sila e vuca rawa, oqori ga sa tawa vuca rawa, ena vosa ni Kalou sa bula ka tudei ka tawa mudu. Ni sa vaka na co na tamata kece ga, a sa vaka na se ni co na iukuuku kece ga ni tamata. Sa dau malai na co, a sa mira na sena. Ia na vosa ni Kalou sa tudei ka tawa mudu. Ia oqori na vosa ni tukutuku vinaka sa vunautaki vei kemudou. Wase 2. O koya oqo ni dou sa biuta tani kina na lomaca kece ga, kei na daulawaki kece ga, kei na dauveivakaisini, kei na dauvuvu, kei na dauveivosa-vakacacataki kece ga. Mo dou vaka na gone sa qai sucu, mo dou gadreva na ivakavuvuli sa vaka na wai ni sucu dina, mo dou tubu cake kina. Kevaka e dina ni dou sa tovolea oti ni sa yalololoma na Turaga, ni dou sa lako mai ki vei koya me vaka ki na vatu bulabula, koya sa biuta ko ira na tamata, ia na Kalou sa digitaka, a sa talei. Oi kemudou tale ga, me vaka dou sa veivatu bulabula, dou sa tara cake mo dou vale vakayalo, me matabete yalosavasava, mo dou cabora kina na imadrali vakayalo, sa vinaka vua na Kalou ena vuku i Jisu Karisito. O koya sa tu tale ga ena iVola Tabu: Raica, au sa viritaka mai Saioni na vatu ni yavu, ena tutu ni vale, sa digitaki ka talei. Ia ko koya sa vakabauti koya ena sega ni vakamaduataki. A sa nomudou kina na kena talei, oi kemudou sa vakabauta. Ia ki vei ira sa talaidredre, na vatu era a biuta ko ira na matai ni vale, sa yaco me kena ivakadei ena tutu ni vale, kei na vatu era sa tarabe kina, kei na vatu era sa bale kina. Ni ra sa tarabe ena vosa, ni ra sa talaidredre, era sa lesi tale ga me ra vaka kina. Ia koi kemudou na itabata mata digitaki, na matabete vakaturaga, na matanitu yalosavasava, a tamata sa taukena na Kalou, mo dou vakaraitaka kina na nona vinaka sara o koya ka kacivi kemudou mai na butobuto ki na nona rarama e veivakurabuitaki. Oi kemudou ka sega ni tamata taukeni e liu, ia dou sa qai tamata ni Kalou. Dou a sega ni lomani e liu, ia dou sa qai lomani. Oi kemudou sa lomani, au sa vakamasuti kemudou, ni dou sa vakataki ira na vulagi kei ira era dau veilakoyaki, mo dou tarovi kemudou mai na gagadre ca ni yago sa veivala kei na yalo, me dodonu na nomudou ivalavala ena kedra maliwa era sa sega ni lotu, me ka oqori era vakarokorokotaka kina na Kalou ena siga ni veilakovi. Ena vuku ni valavala vinaka era na raica ko ira era sa dau vosa vakacacataki kemudou me vaka ni dou sa tamata caka ca. Dou talairawarawa ki na ilesilesi kece ga ni tamata ena vuku ni Turaga, se vua na tui, ni sa liu sara, se vei ira na turaga ni lewa, me vaka vei ira era sa talai mai vua, me cudruvi kina ko ira era sa caka ca, ka me dokai ko ira sa caka vinaka. Ni sa i koya na loma ni Kalou, mo dou vagaluya ena ivalavala vinaka na nodra sesewa na tamata lialia. Mo dou vakataki ira era lalaga, ia dou kakua ni cakava na nomudou lalaga me vuni kina na loma ca, ia dou vaka ga na tamata ni Kalou. Doka na tamata kece ga, lomani ira na veiwekani, rerevaka na Kalou, vakarokorokotaka na tui. Oi kemudou na tamata, dou talairawarawa vei ira na nomudou turaga ena rere kece ga. Kakua vei ira duadua ga era sa yalovinaka ka yalomalua, vei ira tale ga era sa yalo vakatani. Ni sa ka ni vakavinavinaka oqo, kevaka e dua sa vosota na rarawa ni sa vakararawataki vakatawadodonu, ka ni sa via vinaka vua na Kalou. Ia dou na dokai vakacava, kevaka dou na vosota, ni dou sa caka ca, ka sa vaculaki kina? Ia kevaka dou sa caka vinaka, ka sa vakararawataki kina, ka dou vosota ga, oqo sa ka vinaka vua na Kalou. Ni dou sa kacivi me vaka kina, ni sa vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou, a sa laiva vei kemudou na ivakarau mo dou muria na we ni yavana. O koya sa sega ni cakava e dua na ka ca, a sa sega ni kunea ena gusuna na dauveivakaisini. Ni sa vakasewasewani ko koya, sa sega tale ni ia na veivakasewasewani. Ni sa vakararawataki tiko, sa sega ni vosa vakacudrucudru, sa laivi koya ga vua sa lewa vakadodonu. O koya ga vakai koya ga ka colata na noda ivalavala ca ena yagona ena kauveilatai, me da mate tu ki na ivalavala ca, ka ia na ivalavala dodonu ena noda bula. Ia sa we ni kena kuita dou sa vakabulai kina. ni dou a vakataki ira na sipi sa sese. Ia dou sa qai saumaki tale vua na iVakatawa, o koya sa vakaraica na yalomudou. Wase 3. Oi kemudou tale ga na yalewa, dou vakamalumalumutaki kemudou vei ira na watimudou, me rawai ira na watidra ko ira na yalewa ena nodra ivalavala, ka segai ena vunau, kevaka sa so sa sega ni talairawarawa ki na vunau. Ni ra sa raica na nomudou ivalavala savasava kei na nomudou rere. Ia me kakua ni nomudou na iukuuku e taudaku, na talidrau ni ulu, kei na iukuuku koula, kei na sulumaka na isulu. Ia na ka vakayalo ga sa vuni, ena ka sa sega ni vuca rawa, na yalo malumalumu kei na yalo malua. Oqori sa ka talei sara ena mata ni Kalou. Ni ra sa vaka kina ko ira tale ga na yalewa yalo savasava ena gauna e liu, era sa vakararavi vua na Kalou, ni ra sa vakaiukuukutaki ira, ni ra sa dau talairawarawa vei ira na watidra. Me vaka sa talairawarawa ko Sera vei Eparaama, ka vakatokai koya me turaga. Ia dou sa luvena, ni dou sa caka vinaka tiko, ka sega ni rerevaka e dua na ka dau veivakarerei. Oi kemudou tale ga na tagane, dou tiko vata kei na watimudou, me vaka na tiko vakavuku. Mo dou doka na yalewa, me vaka sa ka malumalumu, ni dou sa itaukei vata ena loloma ni bula, me kakua ni tarovi na nomudrau masu. Ia meu tinia, dou lomavata kece ga, dou ia na loloma vakai kemudou, dou veilomani me vaka na veitacini, dou yalololoma, dou lokomi. Kakua ni veisosoomitaka na ca, se ia tale na veivakasewasewani. Ia dou duatani, dou vosa vakalougatataka ga. Ni dou sa kacivi me vaka kina, mo dou rawata na ka e veivakalougatataki. Ia ko koya sa vinakata na bula, ka sa via raica na gauna vinaka, me tarova na yamena mai na ca, kei na tebe ni gusuna me kakua ni vosotaka na ka lasu. Me lesu tani mai na ca ko koya, ka kitaka na ka vinaka, me vakasaqara na vakacegu, ka muria sara. Ni sa wanonovi ira na tamata yalododonu na mata ni Turaga, ka sa qara tu na daligana ki na nodra masu. Ia sa duatani na mata ni Turaga vei ira sa ivalavala ca. Ia ko cei ena vakacacani kemudou, kevaka dou gumatua ena ka vinaka? Ia kevaka dou sa vakararawataki ena vuku ni valavala dodonu, dou sa kalougata kina. Ia dou kakua ni rerevaka na nodra dauveivakarerei, se kidroa kina. Ia dou vakarokorokotaka na Turaga na Kalou ena yalomudou, ka mo dou vakarau tiko mo dou tukuna vua na tamata yadua sa tarogi kemudou na vu ni nuinui sa tu ena lomamudou ena yalo malumalumu kei na rere. Me vinaka ga na nomudou lewa e loma, me yaco kina, ni ra sa vosa vakacacataki kemudou, me vaka dou sa tamata caka ca, me ra kana madua ko ira era sa beitaka vakailasu na nomudou ivalavala vinaka vei Karisito. Ni sa vinaka, kevaka sa loma ni Kalou me vaka kina, mo dou vakararawataki ena vuku ni caka vinaka, ka me kakua ena vuku ni caka ca. Ni sa vakararawataki vakadua na Karisito tale ga ena vuku ni valavala ca, o koya na caka dodonu ena vukudra na caka cala, me kauti keda kina vua na Kalou, ni sa vakamatei na yagona, a sa vakabulai na yalona. Ka lako tale ga kina ko koya ka vunau vei ira na yalo era sa tiko ena vale ni veivesu, o ira era a talaidredre e liu, ni sa vosota vakadede na Kalou ka sa dau wawa ena gauna i Noa, ni sa vakarautaki tiko na waqa. A ra lewe vica ga, io, e lewe walu wale ga, sa vakabulai kina e loma ni wai. Oqori ga na ivakatakarakara ni sa vakabulai keda vaka kina ena gauna oqo na papitaiso, e segai ni sa biu wale ga na dukadukali ni yago, ka ni sa tukuni rawa ga ni sa vinaka vua na Kalou na noda lewa e loma, ena vuku ni sa tu cake tale mai na mate ko Jisu Karisito. O koya sa lako ki lomalagi, a sa tiko ena liga imatau ni Kalou, ia sa vakamalumalumutaki tu vei koya ko ira na agilose, kei ira era sa lewa, kei ira era sa kaukauwa. Wase 4. Ia ni sa vakararawataki na Karisito ena yagona ena vukuda, dou vakaiyaragi mada ena yalo e vaka kina. Ni sa mudu ni valavala ca ko koya sa vakararawataki ena yagona, Me kakua kina ni vaka na gagadre ca ni tamata na nona bula ena yagona ena gauna sa vo, me vaka ga na loma ni Kalou. Ia me kena levu vei keda na gauna ni bula sa oti, ni da kitaka kina na ka era vinakata ko ira era sa sega ni lotu. Ni da sa muria lako na gagadre ca, na dodomo ca, na daugunu waini, na isoqosoqo lialia, na daumateni, kei na kena ca ni dausoro ki na veimatakau. A ra sa kurabui ni dou sa sega ni gu vata kei ira ki na ivalavala sa velavela uasivi era sa vosa vakacacataki kemudou kina. Ia era na tukuni ira vua sa vakarau me lewai ira era sa bula kei ira tale ga na mate. Ena vuku ni ka oqo sa vunautaki kina na itukutuku vinaka vei ira tale ga era sa mate tu, me ra lewai me vaka na tamata me mate na yagodra, ia me ra bula ga vua na Kalou ena yalodra. Ia ka sa voleka na ivakataotioti ni ka kece ga, dou yalomatua kina, ka dou yadrava na masumasu. Ia na ka me liu oqo, mo dou veilomani vakalevu vakai kemudou, ni na ubia na ivalavala ca e vuqa na loloma. Dou dui ia na veivuke ko i kemudou ni dou vulagi voli, ia dou kakua ni vosa kudrukudru kina. Me vaka dou sa dui rawata na isolisoli, mo dou dui solia vaka kina vakai kemudou, me vaka na dauniyau vakayalo ena loloma e vakavuqa ni Kalou. Kevaka e dua sa vosa, me ia me vaka na vosa ni Kalou. Kevaka e dua sa kitaka na cakacaka, me ia ga me vaka na kaukauwa sa solia na Kalou, me vakarokorokotaki kina na Kalou ena ka kece ga ena vuku i Jisu Karisito. O koya sa nona na vakarokoroko kei na lewa ena gauna kece ga ka sega ni mudu. Emeni. Oi kemudou sa lomani, kakua ni kidacala, ena vuku ni rarawa katakata sa yaco me vakatovolei kemudou, me vaka sa yacovi kemudou na ka tani. Ia dou reki ga, ni dou sa vakaivotavota tale ga ena veivakararawataki Karisito, mo dou reki tale ga kina ena reki vakaidina ni na vakaraitaki ko koya ena iukuuku. Kevaka dou sa vakasewasewani ena vuku ni yaca i Karisito, dou sa kalougata kina, ni sa qai tu vei kemudou na yalo sa vakarokorokotaki kei na Yalo ni Kalou. Sa vosa vakacacataki koya ko ira oqori, a sa vakarokorokotaka ko i kemudou. Ia me kakua e dua vei kemudou me vakararawataki ni sa daulaba, se ni daubutako, se ni caka ca, se ni dauvakavuca. Ia kevaka sa vakararawataki ni sa itokani Karisito, me kakua ni madua kina, me vakarokorokotaka ga na Kalou ena vuku ni ka oqo. Ni sa yaco na gauna me vakatekivu na veicudruvi vei ira na mataqali ni Kalou. Ia kevaka ena vakatekivu vei keda, a cava ena kena ivakataotioti vei ira era sa sega ni talairawarawa ki na itukutuku vinaka ni Kalou? Ia kevaka sa bula vakadredre ko koya sa yalododonu, ena rairai evei ko koya sa sega ni lotu kei koya na tamata ivalavala ca? O koya oqo me ra solia na yalodra ena ivalavala vinaka ko ira era sa vakararawataki me vaka na loma ni Kalou, vua na vu ni ka kece ga, ka sa dina tale ga. Wase 5. Au sa vakarota vei ira na italatala qase era tiko vei kemudou, ni'u sa qase tale ga ko i au, ka sa dautukutuku ena ka ka vosota na Karisito, ka sa itaukei tale ga ni ukuuku ena vakaraitaki mai ena gauna mai muri. Dou vakania na qele ni sipi ni Kalou era sa tiko vei kemudou, ka dou vakatawana, kakua ga ena loma e vosota, ena loma ga e vinakata, kakua ga ena vuku ni yau vakasisila, ena loma ga e rekitaka. Ia dou kakua ni valavala vakaturaga vei ira na nomudou itavi, ia mo dou nodra ivakarau ga na qele ni sipi. Ia ni na rairai mai na ivakatawa levu, dou na rawata kina na isala vakaiukuuku ena sega ni malai rawa. Oi kemudou tale ga na cauravou, dou vakamalumalumutaki kemudou vei ira na qase. Io, dou dui vakamalumalumutaki kemudou vakai kemudou, ka dou vakaisulu ena yalomalumalumu. Ni sa vorati ira na viavialevu na Kalou, ia sa solia na isolisoli loloma vei ira na yalomalumalumu. O koya oqo mo dou qai vakamalumalumutaki kemudou e ruku ni liga kaukauwa ni Kalou, me vakalevulevui kemudou cake ko koya ena gauna sa lokuci. Ka dou biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga, ni sa dau nanumi kemudou ko koya. Dou yalomatua, dou vakatawa. Sa veilakoyaki voli na nomudou meca na tevoro, me vaka na laioni sa tagi, a sa vakasaqara eso me tiloma. Dou vorati koya ni dou sa tu dei ena vakabauta, ni dou sa kila sa vakayacori na ka rarawa vakakina vei ira na wekamudou era sa tiko voli e vuravura oqo. Ia na Kalou sa dau ia na loloma kece ga, o koya sa kacivi kemudou ki na nona iukuuku tawamudu ena vuku i Karisito Jisu, ni dou sa vakararawataki mada ena gauna eso, ena qai vakavinakataki kemudou sara, mo dou vakataudeitaki, mo dou vakaukauwataki. Me nona na lewa ena gauna kece ka sega ni mudu. Emeni. Au sa vola vakalailai ka ia na ivakaro, a sa kauta vei kemudou ko Silivenuse, o koya kau sa nanuma sa wekada dina. Ia kau sa vakadinadina ni sa loloma dina ni Kalou dou sa tu dei kina. Sa loloma yani vei kemudou na isoqosoqo lewe ni lotu mai Papiloni, era sa digitaki vata kei kemudou. Sa vaka kina ko Marika na luvequ. Dou dui veiroguci vakai kemudou ena loloma. Me tu ga na vakacegu vei kemudou kece ga sa tu vata kei Karisito Jisu. Emeni.